Gei di hwnna, gei di. Right, rhywun fetcho bwced now, this is not going to go well. A ni jyst yn meddwl, be allai weid yn lle nice tits? Yes, gret. Gyda Bar Hansh yn aros yn Bar Hansh. Calimera a croeso I Codi'r Bar, sef afterparty swyddogol Bar Hansh. Gyda fi, Actavia, a dwi'n mynd I bod yn trafod gyda'r gossip, y drinks ac y chaos sy'n digwydd yn Zante. Ac os da chi'n gwybod pwy ddel dwi, Actavia dwi o Drag Race UK cyfres 6. Ond ddim fi dy'r unig un sydd yma heddiw. Mae gennau dau anhygoel o guest, sef Catherine Feelings o Drag Race UK cyfres 7, a mae gennau comediwr, ysgrifennwr, a just overall bloody icon, mae gennyn ni Mel Owen. Sut ydych chi heddiw, boys? Good. Wel, Genol, sorry. Gyda mae chdi ddadfeirio. Sut ydych chi? Iawn, diolch. Diolch yn gael ni, Wrth gwrs, wrth gwrs. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi notisio, dwi'n siŵr bod ydych chi, ond mae gennau bach o bar fyma. So, ignore Alan Carr, Actavia, bar fi ydy hyn. Felly, ydych chi awyd bach o drink? O, go on. Be ydych chi awyd? Mae gennym ni Prosecco, mae gennym ni alcohol-free cocktails, mocktails. Mae gennym ni drink classic y groeg fyd, which ydy, dwi'n meddwl, y woozo, dwi'n meddwl ti'n dweud o. Woozo. Woozo, ddim Woozo. So, be ydych chi awydd? Fi rioed I cael wzo. Na fi, to be fair. Beth yw e Ddim fel... eisiau gyda gilydd. O, ce, na i trio. Dwi'n gweithio beth ti awydd, Catherine. O, gai rhywbeth gyda dim alcohol, os gwelwch yn dda. O, ce. Trio watcho'r ffigwr, twel. I've given up. Passion fruit martini nawn I ti? O, diolch yn fawr cariad. Fel sy'n lle ma. A beth ydych chi'n gael wzo? Wzo gyda gilydd, ie. O, nawn i trio. Iwan awful. Dwi'n gwybod, be ydy wzo? Mae'n edrych ar fodca. Dyna beth o'n... Dwi'n eisiau drew... Na! Gei di hwnna, gei di. Right, rhywun fetcho bwced now, this is not going to go well. Oh, god. O, gai sniff. Wyt ti'n licio sam... O, Catherine, diolch yn sioe fel ne? O, mae'n just not too bad, grow up. T'mo be, hwnna gyda bach o leim. Gyda bach o leim? Leim cordial. Ie. Be ni'n mynd I... Cheers o I? Actavia! Cheers I Bar Hansh. Neu fel maen nhw'n dweud ar y sioe, Iama! Iamas! Oh god, dwi'n ofyn. Go on, go on. Yes, I grest. O, ie, mae hwnna'n gryf. O, oh my god. Na, mae calon fi mynd. Ie, mae'n actually kind of... Fi'n teimlo bod fi'n marw. Fi'n mynd I marw fan hyn yn Bar Hansh. Yn y spirit o'r drinks, be o'ch chi'n meddwl am penod un? Be o'ch chi'n meddwl am y sioe? Oedd e'n ffynnu. Oedd e'n ffynnu. A gath ni bach o drama fyd, fi'n caru bach o Fi'n drama. caru'r drama already. Wel, cyn da ni'n mynd i'r fel specifics ac y drama, gawn ni edrych ar bach o clips. Fi yw Amir, a fi di hala 6 person ifanc o Gymru mas I Zante mwyn rhedeg bar Cymraeg cynta strip. Lle bydd un ohonyn nhw yn ennill 5,000 o bunnoedd. Nes I osod y her gynta, trefn I parti coch, a wneud yn siŵr bod y digwyddiad yn llwyddo. What's it called? It's Bar Hansh. Yeah. Bod rhaid iddyn nhw weithio gyda'i gilydd, maen nhw hefyd yn cystadlu yn erbyn ei gilydd, I weld pwy yw'r rep gorau ac I osgoi cael y sac. O, a mae'r drama di dechrau'n barod. Fi heb di gweld o dod â rhywun mewn, da. Mae Amir yn mynd I weld hi'n cerdded I fewn efo genod mae gyd, a ni sydd wedi gael nhw'n ffocin mewn. Dwi'n actually fucking fuming. Ffwcio hyn. Felly, fel ydych chi wedi gweld yn penod yma, mae gennym ni loads o cymeriadau gwahanol. Loads o personolaethau, mawr, bach, just loads. Be o'ch chi'n fel o pawb? Be o'ch ffyrst? Real cymysg yn doi. Fi'n obsessed gyda Anghara. A fi. Dwi'n gwybod. What a key, I love her. Yn barod, dwi eisiau'r brenhines dod nôl allan o I bedd I just rhoi Victoria Cross I Anghara. Honest to God. Ond na, just am little recap I chi adre hefyd. Felly, mae gennym ni Nel, which, fun fact actually, o'n i'n dydi Catherine hyn cynt, ar y fi fynd I ysgol efo Nel. So, pryd o'n i'n gwylio fo, ni fel, beth iaw? Ac o'n i'n ysgol efo brawd hi, yr un blwyddyn y brawd hi. Be o'ch chi'n meddwl am Nel then? Ie, mae'n cute. Be fyne? Ie. Well, yeah. Okay, do it again. Na, dwi'n meddwl bod e'n perfect. Okay. Okay. Okay, so nesaf mae gennym ni Ryan, which mae... No, answer the question. Well, no, Ian!
Ydy, clearly ddim... Oce, be ti'n meddwl am Nelfyn? Dwi'n credu mae hi'n obsessed gyda'r gogledd. Yndi. Oh, yeah. A o'n i'n really hoffi'r ffordd oedd Angharad fel, never heard of it. Never heard of it. O'n i'n caru'r side-eye o Ryan pan fel hi dweud bod hi heb clywed. Dwi'n O, gwbod. Sir Fôn, oedd hi fel... oh. So, mae Nel a Ryan, they need to let it go am y gogs. Ryan, to be fair, so mae o'n fel, obviously, mae gen i fel gymaint o diva energy. Oh, Mae o'n fel- 100%. Mae o'n event planner, so dwi'n teimlo fel bod y bach fel... I mean, mae'n ges, dwi'n siŵr mae wedi cael lot o pethau fan i dyn. Mae'n active ond mae gen i fel stick fan hyn, braidd. Mae'n bach fel... Ie, mae yna bu yn ei bonnet fyna. Fi'n credu, mae fe wedi dod mewn a just meddwl fi'n mynd i cymryd dros popeth. A wedyn, fel ni'n gweld yn y penod, dyw e ddim yn cael ei ffordd. Mae'n just yn taflu toes y mas o'r Mae'n pran. eitha gebigenus o Angharad. Ydy. I would be as well, truth be told. Yeah, fair enough. A wedyn, mae gen i Tam, a mae hi'n bar manager. So, obviously, mae gen hi loads o... Go on. Fi'n obsessed gyda Tam. Mae hi'n edrych fel she runs the McDonald's like an SAS. Boom, boom, boom. Mae hi yna i gweithio. Be di SAS? Like army. Yeah. Oh, okay. Yeah. Fair Marines, that kind of thing, innit? Yeah, ond fi heb gweld digon ohono hi. Fi eisiau gweld mwy o Tam. Mae hi'n eitha da, wel, fi eisiau hi snapo. Yeah. Do you know what I mean? Oh, well, I want it to be like, get Ti'n meddwl your eitha shit gweithio? together. Dyna Is fi that eisiau gweld Tam yn A wedyn, 100%. clearly, mae'n 2 minutes fewn i'r penod a dyn ni'n siarad am Angharad. Y icon, Yr y icon, Barbie, mae gen ni Angharad. Be di thos chem hi? 5,000, give it to her now. Please, fi'n obsessed gyda hi. Mae hi'n rhedeg y siop, honestly. Fi'n caru hi. Ydi. Mae hi heb clywed o'r gogledd. Mae hi'n gwneud be mae hi angen neud i gael bobl mewn. A mae hi'n weindio pawb blan. Fi'n obsessed. Mae hi'n gwybod beth mae'n neud, ond y peth yw, mae'n dod ar draws, like, oh yeah, I don't know, ond na, mae hi'n glyfar. Yeah. Mae'n gwybod. Mae hi'n Chi'n meddwl? gwybod beth mae'n neud. Dwi'n meddwl, 100%. honestly, meddwl mae just yn fel yn byd ei hun, a mae just yn am good time. Na, fi'n The caru best way to be, to Yeah. Pan oedd hi fel, oh, der mewn, gyd i cael Instagram fi, and he's like, there with his phone up, being like, what is it, Straight in. A-N, and she's like, bye! Oh, na. Obsessed. A wedyn, y dau ola mae gen i, mae gen i Shay, mae o'n athro. Yw e? Yeah. Fe fe di'r un o'r pants Cymraeg. Dwi'n mwyn gwybod, ond yeah, literally, first impression oedd basically y boxes o pethau. Yeah. Mae'n teimlo fel bachgen llwy glên. Boi Mae fe'n mynd i bod yn lyflu. ffyn, yn dydi? Dwi'n meddwl mae fe'n mynd i bod yn ffyn. Fi'n trefod bod yn neis. A fi! Wedys Ti i, ddim yn trefod boi galed iawn. lyflu. Boi glên, boi capel. Yeah. Boi caffel, Yeah. neu'n trons. OK, sorry, be o ti'n dweud? Be o ti'n mynd i dweud? O'n i'n mynd i dweud, mae fe'n edrych fel lot o ffyn. Dim i fi. A wedyn yn ola, mae gen i Rodri, which, lwcus bod yn fit, mae gen i fo abs. Pan o'n i'n 18, pe bai fi wedi weld Rodri ar y strip yn Zante, fyswn i wedi dringo fe fath o coeden. Honestly, I'd have been a ride he would not have survived, honestly. I am a big fan of Rodri. Na, dwi'n meddwl bod I am. word of the day, glên. Dwi'n meddwl glên. Ond pryd ar nhw ofyn iddo fo fel, o, elli di deud 3 gair am dy hun? Oedd o fel... Oedd o'n fel, o, hawdd, creadigol. Oedd o fel, am ti dy hun, just deud gair. Ond dyna beth sy'n charming amdano fe. Ti'n meddwl, mae fe'n humble. A ni'n licio humble. Yeah. Oedd e ddim yn gallu meddwl am geiriau. O, chwarae te. Well, if I looked myself in the mirror, ni'n edrych fel na fyd, bys ni ddim yn gwybod beth. Fyswn i jyst ddim yn gwisgo dillad, do you know what I mean? Wel, nath o ddim, oedd Na, jyst i peidio gwir. hun yn goch fyd. Gwir. Wel, o'n i yn mynd i gofyn i chi pwy di ffeis chi, ond gwn i ddod ar 3. 1, 2, 3. Angharad. Hansh for the win. Yeah. Pam Angharad do? Achos dwi'n jyst yn meddwl, mae'n unbothered am pawb arall, mae'n neud be mae'n neud, a mae'n jyst fyna i ennill. Ie. Sorry, dwi'n eich gwneud ti fel ma. A ni'n jyst yn meddwl, be allai weid yn lle nice tits. O na, honestly no. But also... Ac ti dyd ar Drag Race, tits a tits. I'm still a man. Yeah, exactly. Ti'n mo be? Ond na, fi jyst yn licio vibe hi. Mae hi yna i joio. Mae pawb arall gyda game plan fi'n credu. Dwi eisiau trafod y twist gynta. So, dyn ni'n cyfarfod Amir, which obviously a host, a boss. Be o'ch chi'n meddwl am Amir? Mae fe fyna, he's in his boss bitch era. Yeah. Y peth yw, ni'n nabod Ffrindiau rili dda. Yeah. A mae fe'n ffynnu yn gweld yn trial bod yn Yeah. boss. Ond, mae fe... Na, mae fe'n cymryd hwn yn serious. I fod yn O, yndi, yndi. Nath e gael gwr y ferched achos oedd y toilet yn edrych yn rybys. Ie, o'n i Yeah, fel... but I wanted to have a go at Amir, achos oedd hwnna ddim yn deg. Yeah, Fe nid cael bai go ar nhw, y merched. bai y bechgyn oedd e. Yeah, exactly. Yeah. Ond mae fe'n eitha strict gyda nhw gyd ar Yeah. hyn y A bryd. ffordd mae jyst yn eistedd yna, yn neud notes, like, Oh.
Ie, fel, fi'n wondro os mae'n actually sgwennu amdano. Right at the diwedd, chi'n gweld y note, it's like 2 lines. They just say like, oh. Just fel o dy cinio fo diolch nag Yeah! Ond, obviously, so da ni'n gweld y twist, mae'n mynd o pawb fyny a lawr y Zante strip. A mae'n mynd â nhw i bar lyflu ma, a mae pawb fel, oh my god, gag, lovely bar. Ond wedyn, da ni'n ffindi allan, mae nhw'n mynd â nhw i bar shit, a dyna dy'r bar maen nhw'n gweithio. Mae fe'n edrych fatha shed gwartheg, honestly, Nell would be Over the moon. Oedd e'n edrych yn awful, yn dod. Ie. Oedd. Be ydych chi'n meddwl ydy'r peth mwyaf anodd i nhw gallu fel ffixio am y lle yma then? Ti'n meddwl be fi'n credu mynd i'n bod yr peth anodd, achos ni wedi gweithio mewn lot o gay clubs a pethau fel yna. Ti gyda, ti'n mynd i lot o clubs i wneud comedy sets ti. Pryd mae yna pobl hen yna, so nhw'n symud. Maen nhw'n aros fyna. A wedyn mae hwnna yn newid y vibe yn gyfan gwbl. So, fi fel yna fyd, os fi'n cedda mewn a mae'n grwp o un bobl, I'm just like, yeah, the vibe's not here. Ti'n meddwl be, mae pobl ddim yn i dod mewn, hyd yn oed os mae Ange yn tynnu fi mewn. Exactly. Mae'n harad fyna'n trial denu mewn y bobl 19 oed, a mae ffocin myfanwy dal na yn trial gwneud bingo yn y cefn. Mae'n meddwl fel fel, pwy di myfanwy? Myfanwy Jones, so... Da ni'n symud ymlaen a da ni'n cael y party gynta. Ac mae Rodri a Shea yn mynd allan i flyerio. Be o'ch chi'n meddwl am nhw'n flyerio ag y gwaith o'n nhw'n neud? Ai, fi'n oedd e ddim yn dda nag oedd. Ond oedd ddim yn neud lot o ymdrech. Oedd o'n iawn. Ie, respect the grind, ond ni angen bach mwy o grind. Peintiwch chi'n yn goch a gwisgo pants Cymru. A oedd ddim yn goch iawn anyway. Oedd yn nhw salwch o'r Victoria. They like sunburn. Mind you, oedd yr un bach gyna di dod mewn gyda t-shirt os ei benne, oedd e'n fwy goch na nhw. Exactly. Dwi'n actually curious i fel gweld be products, achos oedd ddim yn edrych o paint, oedd yn edrych o fake blood. Fel gwaed fi. Achos oedd y lliw oedd e fel rhyw fath o off-hot pink. Ti'n meddwl beth oedd e? Y little like palette na o coch fel face paint palette. A mae hwnna'n neud teigr ar wyneb ti, nid i gyfro corff ti'n goch. Be oedd Ryan dweud, maen nhw'n edrych fath o tampons. O'n i fel, Ryan, pryd o'n i dweud hynny, ni fel... O'n i fel, come on. Ti ddim di gweld y tampon. Na, exactly, you've never seen one. Ti'n gay, come on now, babe. So, obviously, ar y Rodri a Shea, ar yna'n di fyny just dweud, oh, stuff to work, ac ar yna'n mynd am slush a drink. Be o'ch chi'n fel am hynny? Ie, ti'n bod be, fi'n hoffi tan gwaith blas gymaint o pawb arall, so fi'n da. Digon teg. Ond, ti'n bod, wedyn nhw'n fel, o, ti'n bod, pa ma neb ma, chi'n heb wneud yn byd, boys. A peth yw, be mae rhaid nhw gyd cofio fyd? Mae hwn yn cystadleuaeth. Mae rhaid i nhw cystadlu yn erbyn ei gilydd. So os ti ddim yn tynnu'r slac, bugger off. Ti'n meddwl falle bod Shea a Rodri gyda bach o bromance, ti'n meddwl, dwi'n meddwl nhw'n fynd i bod fel y duo. I'd watch it. Reit, PG, wan. Ei, Bar Hansh, boys. Ti gyda Bar Hansh yn aros yn Bar Hansh. Dwi ddim angharad yna, di hi'n mynd lot o'n PG. Ond, siarad am angharad, mae hi yn addurnog da Ryan. Dech chi'n meddwl nhw'n neud good job yn hynny? Ond nhw ddim yn gweithio'n dda iawn. Ie, o gen nhw bach o friction doedd. Wel, oedd e jyst yn neud o bod yn harad yn really trial, a Ryan just neud a lot o pwdi. Ie, a jyst yn cwyno. Ond y peth yw, ar y cychwyn, ni'n gweld bod Ryan just ddim yn big fan o angharad. Yn gweithio gyda gilydd, they're just like, oh, butty, like, no. A wedyn pan oedd e fel yn cwyno bod rhaid i fe pwysio penol hi lan i gwneud, do you know how many people would pay good money to be in the position in Ryan? Yn union. Grab it with both hands, babe. Felly, da ni'n mynd i cychwyn y noson. Be o'ch chi'n meddwl am angharad yn flirtio? Da chi'n meddwl oedd hynny fel digon teg o i wneud? Gwaith hi we ar diwedd. Exactly. Mae hi ddim eisiau dim byd gyda'r boes ma, but she's playing them like a fiddle. Mae'n cael nhw mewn. Ie. A'r peth yw, hi gath y fwyaf o bobl i ddod mewn. Yn union. Pawb arall yna. Os mae eisiau defnyddio ei gorgeous looks, pam ddim? Come on. If I Adam, which I do, fysa fi'n neud yr un peth. Yeah. Sorry, oedd yna really funny. O, diolch yn fawr. Joc. Y chwar. Oce, mae'n bach mwy o drama fyd. So basically, di Ryan ddim yn hapus gyda Nell na angharad, achos mae o'n teimlo fel bod, mae o'n siarad i gyda'r punters, ond nhw sy'n cerdded nhw fewn. Ti'n meddwl bod hynny fel digon teg neu ti'n meddwl bod angen bach o fel gyda grip? Wel, ni ddim yn gweld Ryan yn gwneud lot o siarad i'r punters ma. Mae hwn bach o mystery, bydd hwn bach o urban myth i fod honest. So fi angen weld bach mwy o tystiolaeth o fe'n gwneud y gwaith, achos ar hyn o bryd, gyn ni'n gweld yw fi'n gwneud lot o gwyno. Os fel dechrau ar chi weld ar diwedd y penod, ar fel just kind of fel storm off, ag honestly, sorry, ond ar fel gael bach o bitch fit. So be o'ch chi'n meddwl am hynny? Dech chi'n confused, achos dwi bach yn confused, ac sut am gyd escalatio? Dwi'n confused. Na, dwi ddim, ti'n gwybod beth yw e, oedd e ddim yn cael ffordd ei hunan, a ni ar y tantrum. Ni wedi gweld bechgyn yn cael tantrums hefyd. Ti'n gwybod, mae fe'n eitha aml. Oedd e'n gweld bod e ddim yn gwneud yn dda iawn,
a cael tantrum. A hefyd, his worst enemy, Angharad, is bossing it, a mae fe ddim yn hoffi gweld e. Be ti'n meddwl dio am Angharad sy'n fel trigger fo gymaint? Mae hi mor hyderus. Ie, dyna beth yw e, a mae hi'n gael y sylw i gyd. Tro nesa ar Bar Hansh. Dewch i fewn, please. Mae angen penderfynu pwy sydd angen mynd. Pwy sydd yn cael y sac. Nid fi sy'n neud y penderfyniad. Chi sy'n neud y penderfyniad. So, o be ddech chi'n newid weld y clip na then, be ddech chi'n fel disgwyl wythnos nesa? Achos, obviously, fel da ni'n gweld, mae rwy'n cael y sac. So, pwy ddech chi'n meddwl sy'n mynd i cael o? O, dwi'n really ofyn, a dwi ddim eisiau Tam mynd adre, ond mi'n ofyn bod hi wedi bod eitha tawel tro ma. A I think there's like a boss bitch energy sydd angen dod allan. Ro'n i just heb weld e eto, a fi'n ofyn i maen nhw'n mynd i hela hi adre cyn i fi cael amser hi i fel disgleirio. Ond fi eisiau gwybod beth yw game plans pawb. Ydyn nhw'n mynd i trio gael like, y competition mas, neu ydyn nhw'n mynd i gael rhywun sy'n just ar nerfen nhw mas? Neu ydyn nhw'n mynd i gael y person sy'n neud y llei ar y gwaith, Rodri? Wel, dech chi... Pai pico'r Mae'n lyflu edrych arno, but he's just no use. Achos bod fel pawb yn kind of gweithio, whereas mae Ryan di just kind of fel mynd ar ei ffwrdd a gael bach o pwdlen. Pwdlen? Pwdlen? Dech chi'n meddwl bod wrach bobl fel ddim yn licio hynny a gael fo i ffwrdd? Falle, ie. Wel, ac hefyd, da ni'n gweld bod Tam yn crio. So dwi'n gwybod, da ni'n newid kind of twsiad ar efo. Pam ti'n meddwl mae di crio? Achos fel da ni gyd i trafod, mae gen i fel y bach o bad bitch energy na, fel di neb yn gallu twsiad i, nothing's gonna break her. Pam, be ti'n meddwl sydd wedi digwydd? O be mae'n edrych fel, bydd rhaid i nhw trafod fel like, full-on apprentice vibe i penderfynu pwy sy'n mynd adre nesaf. Tension's gonna get high, mae pobl yn mynd i dechrau ymladd. A mi'n methu aros i wylio. Amser wedi hedfan, kind of just fel Ryan, ar y strip yn Zante, yn hedfan i ffwr mewn strop. Ond fi jyst i dweud diolch gymaint am dod, ac i chi adre, diolch yn fawr am gwylio'r sioe, ac jyst cofiwch, mae'r Bar Hansh ar YouTube, mae ar Click a mae ar iPlayer. Felly, catchwch fewn, gwylioch a jyst tydi gosipio fi wythnos nesaf. Yamas! Mae'n teimlo mor chwir. Yamas! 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 Anyway, diolch! Ciao, Ann!